暑いね。こんな暑いの初めてですわ、私。直接肌にかけて大丈夫？まあいいべ。それじゃあ意気込みを。意気込み？もうちょっと増水してちょっとないし。まあ厳しいだな。こいつのやばい部分を見て、もし視点取れんだったら視点うまく取るけど、なるべく視線取りにはしたいですね。はい。やるぞ。はい。セミの声になってきたね。やりてえかやらせてえに聞こえないかなって頑張ってるんですけど、I'm getting cozy when you turn to me and tell me you're not trying to be nosy, but you wanna know the things that I am thinking all about in my head. I'm dead. I get the feeling that I'm gonna have a sleepless night ahead. All this touchy-feely crap, and it's just in time for bed. You say to open up and let emotions run so deep. You say to talk about my feelings, but I'm feeling I just wanna shut up and sleep. You say to talk about my feelings, but I'm feeling 最低。「
ほら前に来てるけど、ほら立ってください。ビール飲みたい。この100っていうの何？ 100m。あ、そう。今100か。あ、ほんとじゃあかなり来てますね。うん、もうすぐだよね。あ、相当来てるわ。あー、ビール持ってくれよ、川さん。いっぱいさ。ビール持ってくれよかった。頑張れ。おい、激多い。
night feeling like a beaver.